Yr iaith Eingl-Normanaidd ydy'r dafodiaeth o Ffrangeg a ddaeth drosodd i Brydain efo'r namaniad a drosodd efo William Conqueror ym 1566. A tafodiaeth o'r Ffrangeg oedd i ddechrau ac wedyn wedi datblygu trwy gysylltiadau efo'r Saesneg ym Mhrydain, fel bod hi'n cael ei galw'n Eingl-Normaneg. Ac roedd hi'n iaith oedd yn cael ei defnyddio llawer iawn yn yr oesoedd canol, cael ei defnyddio i fyny at ddiwedd y 15fed ganrif mewn meysydd fel y gyfraith ac addysg a masnach. Wel, mae dros 100% o eirfa Saesneg fodern wedi tarddu o Eingl-Normaneg. Felly, trwy astudio hanes yr amrywiaeth yma o Ffrangeg, Eingl-Normaneg, dyn ni hefyd yn taflu goleuni ar hanes yr iaith Saesneg. Mae hwn yn brosiect sydd wedi cael ei leoli yn yr adran yma ers tua 2001 a yna grŵp prosiect yn gweithio arno fo ac yr arweinydd cyntaf oedd yr athro David Trotter, fo oedd yn arwain y prosiect tan i farwolaeth disymwdd yn 2015. A mae'r geiriadur yma, mae o'n adolygiad o eiriadur oedd yn bodoli eisoes, so mae'r geiriadur cyntaf, fersiwn cyntaf, yn cael ei adolygu rwan ac yn cael ei ehangu a mae o wedi rhoi ar lwyfan ar-lein. Wel, mae'r arian newydd yma yn galluogi y grŵp i weithio mwy ar yr agwedd hanesyddol, y geiriadur fel bod nhw'n gallu cynnwys mwy o wybodaeth amdan darddiad hanesyddol y geiriau sydd yn cael ei defnyddio dros y blynyddoedd, ac hefyd mae o'n galluogi nhw i fynd ymlaen i edrych ar eiriau sy'n dechrau fo'r llythrennau R ac S.